Rajo Maaf nan kami minta. Di nagari Galuh sasaran kami di bawah pimpinan Bapak Wali, di bawah pimpinan Bapak Wali. Eloklah randai di bawah taga randai sajalan jo Jadi, mari jalan. Di sini mari, ya. Assalamualaikum, pambuka kato jo bismillah kato dimulai, salam jo sambah disampaikan. Bagai awal pamula kato sipatan rundiang pandahuluan, salam taunjuak sanak saudaro ka ganti bajawek tangan. Dari awal sampai ka akhia gawa jo kilaf sifat kito, nak jan binaso papan dek ukie, bari maaf.